Hi everyone, welcome back to my channel. So my family members sob kinika ase? I hope sob manu bhal thakibo kena. So finally eman music laga etu instrument laga lucky draw kuribo koi thaka to bishi manu para response bhal dise. Kuribo nai kena huda sob manu kuribo karne aru kuribole ase. Aru ami khan ticket to finally banaise. Ami khan 1 para loi kena 800 tak banaise ticket to, 800 tak. Aru yate ticket la dam to only 150 rupees hi ase. Rupees 150 ase. Aru first prize to ami khan bronze drum de ase. Second de trans acoustic guitar de ase. Aru third de to keyboard Yamaha PSR E383 model de ase koina janai di ase. Etu lote black pearl la four guitar de ase consolation prize de. So moi la dukan de Twin Music Store, Purana Bazar, Daily Market de thakibo. Etu lote moi first prize to etu ami khan sob to saman to khula nai, hoile bi apni khan ke senior dikhabo. Etu ami khan lote bronze la etu ase, tate ki available thakibo najane draw date tak to na. To etu to moi khan la etia matte black ase, red bi hobo pare, silver color bi hobo pare de. To etu to ami khan lote etia to black ase, hoile piche te kobo napare ki color hoile bi bronze laga, etu bronze laga drum first prize te di ase koina janai di ase. Second te ami khan dibole ase trans acoustic guitar de. Chart laga trans acoustic guitar bishi bhal ase. Etu te manu etu pickup khan sabi. Yate effect khan, reverb ase, chorus ase, delay ase, aru yate Bluetooth laga bi connection ase koina janai di ase. Etu tu apni khan ke second prize dibo. Etu logote bag ahibo aru guitar belt ahibo koina janai di ase. Etu second prize te. Aru third prize te ami khan yate Yamaha la keyboard ami khan yate ase. Moi khuli dia nai hoile bi eni dikhai di ase. Yamaha la keyboard PSR E383 tu 5 octave la. Etu third prize te ahi ase. Etu logote keyboard la cover aru keyboard la stand ahi dibo koina janai di ase. Aru ami khan yate black pearl laga etu yellow de ase, green de ase, blue de ase, red de ase, brown de ase. Hoile bi etu te ki color thakibo etu bi kobole napare. Apni khan atan te color alag khotom hoi kena bi thakibo, hoile bi black pearl laga ki color available thakibo etu apni khan ke choose kurina lobo paribo. Etu charta consolation prize thakibo koina bas de ase de. Etu lote tate fifth consolation to moikhan ekta para extra rakhi di ase, tate to 40 ta ase, hoile bi moikhan eni dukan side para extra ekta add kuri dibole mon thaka toh ukulele laga, ukulele, Techno company la ukulele pink de ase aro white, black aro yellow de ase. Etu charta color de ekta khushi apni khan lobo paribo with bag. Etu fifth consolation de dibo de koina janai di ase. Aro ami khan ticket toh only 150 hi ase de. 800 hoile bi, 800 bikri nohoile bi, 750 tak hoile bi sell hoi jale toh ami khan toh lucky draw toh kuri lobo. Aro ena kuri kena live telecast hobo. Ena kuri kena ticket number toh description te sabi, tate ticket la number aro phone number thakibo, tinta number thakibo. Tate para apni khan ticket kuntu serial number lobole ase, etu te call kuri kena apni khan tate select kuri kena WhatsApp te text kuribi. Aro call te morom para nokoribi, kena call te bishi manu la attend kuribo napara hoi jai. Etu para WhatsApp te text kurina thakibi, eman dikhile te reply kuri dibo. Aro this time ena kuribole ase, apni khan number tu select kuribo, ena kura piche te ami apni khan ke scanner te pathai dibo. Apni khan paid kura piche te apni khan screenshot tu moikhan ke send kuri dibi. Etu la hisab te moikhan likhi kena apni khan ke ticket la number tu apni ke pathai dibo. Kunba manu tu likhi kena cancel kuri dila bi ase. To etu para apni khan first payment howa piche te apni la entry kuri dibo. Hoile bi payment nokura age te apni laga number kuntu lobole ase apni khan select kuri lobi koina janai di ase. Aro etu logote only 150, apni khan duita bi lobo pare, tinta bi lobo pare, 10ta bi lobo pare de. To apni khan la khushi ase etu kiman piece lobo. Ena kuri kena apni la nam repeat ulaise koile bi etu hisab te apni khan prize pabo koina janai di ase. Thank you so much. Aro moi ekta koi dibo mon thaka, Twin Music Store, Purana Bazar, Daily Market. Daily Market te ahile toh building, Daily Market la building te ase koina janai di ase. Thank you so much.